Öncelikle herkese merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Sizler için yeni görüntüler, yeni paylaşımlar sunuyorum. Paylaşımlarım Yağmur Öztürk ve Erkan çiftinden olacak. Birbirine yakışan mutlu aşıklardan yeni fotolar, yeni paylaşımlar geldi. Görüntüleri bir araya toplayıp sizler için sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar.